Nos ta kompletamente enfoká ariba e loonsubsidie. Uno, perkurá pa e loonsubsidie wòrdu pagá na tempu. I dos, kontrol tambe ku e loonsubsidie ta yega serka e trahadó. Anto esei tin ful nos forsanan, ful nos kapasidat okupá. Nos ta mira si ku den e e e bayendo pa lunanan di mei ora ku a bira konosí serka den komunidat ku ta bin ku un loonsubsidie, hopi dunadó di trabou a kore hinka trahadó den e sistema di SVB, pasobra oke nan via mi SVB ta duna trabou mes ta hasiel, dunando indikashon ku tin hopi trata, tin un grupo di trahadó ku tabata traha kaba pero no registrá i sigurá na SVB. Mi no tin awoki ainda un bista di kuantu e ta, pasobra esei awoki nan no ta nos prioridat, nos prioridat awoki ta paga e loonsubsidie. E grupo aki lo no haya loonsubsidie si, no, pasobra gobièrnu su a determiná ku e loonsubsidie ta Tin komo fecha di referensia 15 di mart. Loke nan a wòrdu inskribí despues, anke ku forsa retroaktivo, no ta konta pa ku e loonsubsidie. Sí pa e seguro di malesa i aksidente. Pero na su debido momento ora ku tur e e drukte aki di e loonsubsidie pasa, nos ta bai bèk. Nos ta bai bèk pa kontrolá si berdaderamente hende a wòrdu inskribí. Hopi bia pa e doño di trabou por a purba di haya un loonsubsidie pa nan senta korektamente inskribí desde e fecha ku nan a drenta na den servisio realmente. Pero bo ta mira si ku ta tin un grupo di trahadó ku apesar ku nos a kontrolá e último añanan, nos a parti but e último añanan, tòg bo ta ripará ku tin un grupo, un parti di doño di trabou ku no a kumpli ku nan trahadó i ta perhudikando nan trahadó. Mi ta premirá ku despues di e Pandemia akinan, trahadónan por bai korte. Trahadornan ku a wòrdu perhudiká dor di nan duna doi trabou, ku a inskribí nan lat i evitá ku nan por a haya loonsubsidie, nan por purba nan por purba nan chèns den korte, wak si korte por duna nan por duna e e e e trahadó e rason pa e bai kobra e loonsubsidie si e dunadó di trabou ku a perkurá òf no a perkurá pa kumpli ku lei di seguro di malesa i aksidente. Dus. E ultimo desaroyonan riba e parti aki no a wordo bisa ainda. SVB ta bai bin bek, pero mi ta premira tambe ku algun trahadó ta bai korte hiba nan dunadó di trabou korte paso no a kumpli i a perhudiká nan ku nan no por a haya loonsubsidie, kisas nan mester a haya un fase di 9.50 en bes nan por a haya un loonsubsidie. Un kaminda un kaminda nan por wak si nan por haya un derecho pa esei pasobra e dunadó di trabou no a kumpli ku nan.